Yağmur gözlü çocuk. The Blue-Eyed Child. Bir zamanlar yüreği sevgi dolu bir çocuk vardı. Once upon a time, there was a child. His heart was full of love. Annesi ile birlikte küçük bir kulübede yaşardı. He was living with his mother in a small cottage. İnsanı, doğayı, hayvanları çok severdi. He loved people, nature and animals so much. Hiçbir canlıya zarar vermezdi. He didn't hurt any living thing. Ona yağmur gözlü çocuk derlerdi. They called him the Blue-Eyed Child. Günlerden bir gün yağmur gözlü çocuğun annesi hastalandı. One day, Blue-Eyed Child's mother felt sick. Oğlundan kendisi için kır çiçekleri toplamasını istedi. She asked her son to collect wild flowers for her. Çocuk kırlara doğru koştu. The child ran directly to the countryside. Sonunda çiçeklerle dolu bir yere geldi. Finally, he came to a place full of flowers. Çiçekler o kadar güzeldi ki hiçbirini koparmaya kıyamadı. The flowers were so beautiful that he couldn't pick any one of them. Yağmur gözlü çocuk eli boş döneceği için utanıyordu. Blue-Eyed Child felt ashamed to return empty-handed. İşin daha kötüsü ortalık kararmıştı. What made the matter worse is that it was getting dark. Onun bu sevgisi Ayde'de çok etkilemişti. The moon was influenced by his compassion. Küçük çocuğu ödüllendirmek istedi. He wanted to reward the little child. Ayde'de en parlak yıldızlarından bir demet oluşturdu. The moon made a bundle of the most shining stars. Gece kuşu ile yağmur gözlü çocuğa yolladı. He sent it with the night bird to the blue-eyed child. Gece kuşu Ayde'nin yıldız demetini çocuğa verdi. The night bird gave the stars bundle to the child. Yağmur gözlü çocuk Ayde'ye bir teşekkür öpücüğü gönderdi. Blue-eyed child sent a thank you kiss to the moon. Daha sonra da yıldız demeti ile annesine koştu. When he ran to his mother, carrying the stars bundle with him. Oğlunun elindeki yıldız demetini gören anne sevinçten ayağa kalktı. When the mother saw her son carrying the stars bundle in his hand, her happiness made her stand up. Yıldız demetini bir vazoya koydular. They put the stars bundle in a vase. Hep birlikte sevgiyle yaşadılar. They lived happily together.